Hayya 'alas shalah. Lah ka dunsanak diberikanlah pangarahan supayo ado kedekatan antaro kito. Ha, jadi, hablum minallah, kemudian hablum minannas. Jadi, apo yang beliau sampaikan sado tu pelajaran di awak. Umpamo sajolah, baa ko awak terhadap urang tuo awak. Ha, jadi, di dalam Al-Quran, "Wabil walidaini ihsan," babuek baiak kapado kaduo urang tuo. Kemudian di dalam Al-Quran, "Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qaulan karima." Jangan kamu berkata es terhadap dua orang tuamu, katalah dengan kata-kata yang baik. Jadi, kito masing-masing kan kito punyo urang tuo, baa ko awak. Ha, itu. Ha, itu di awak lai tu. Sabab, baa kecek urang, tanah, nasi, uwo, en lah itu. Kona di ati, bao ka dado, rasokan itu. Jadi, kalau kini ko, ha, kan, baa kecek urang, kalau urang tuo kayo, anaknyo jadi rajo. Ba, iyo kan? Iyo. Iyo, ba indak lo? Ako ndak laku, a pintak buliah. Tetapi apobilo anaknyo kayo, urang tuonyo jadi babu, naudzubillah min zalik. Jan atau nan saromen itu di awak andaknyo. Jadi, masing-masing kito berbaktilah kapado duo urang tuo. Jadi, kan baitu, batanyo para sahabat, "Ya Rasulullah, ka sia den babuek baiak, ya Rasulullah?" "Ummika." Sasudah itu ka sia, ya Rasulullah? "Ummika." Sasudah itu, ya Rasulullah, ummi, tigo kali ka ibu. Kemudian ka sia, ya Rasulullah? Baru abuka, baru ka bapak. Bukan baitu dah, kan? Tapi baa dek baitu bona. Kan? Jadi, ibu iko ko tigo tingkatannyo. Partamo, ameh, manganduang, manyusui, membesarkan. Di situ bakti kapado urang tuo. Tapi kalau kaum bapak kan alun taraso lai baa iko. Baa nan ameh, baa nan manyusuikan kan? Ndak taraso di awak tu. Tapi di awak, poi pagi pulang kan, dopilir kan. Pokoknyo, balanjo itu ajo nyo kan. Tapi yang mandaku baa kecek Ungku Sinaro cako kan, iyo antaro komunikasi antaro anak dengan ibunyo nan paliang doke. Jadi itulah untuk panyambuang saketek. Jadi jumlah infak nan dapek sabontar ko dari aku labiah kurang 12 juta. Sajuta 200. Ha, itu, ha. Ha, ya, tapi kami lah, tapi kan, yang tambah anak pihak yatim 850.000 rupiah. Jadi insyaallah, lanjut ya. Jadi alhamdulillah, nan piti kini ko lah dapek. Nan awak kondak ijak ko kan. Ndak jadi awak manyolang doh. Ndak jadi doh. Dan insyaallah ka piti Ramadan tu, indak bautang awak kini ko doh. Tapi insyaallah, lai sampai bahkan lai lobiah saketek. Jadi insyaallah sasudah solat tarawih ko kito balikan kapado anak piatu awak. Jadi, basyukur kito kapado Allah, mamohon kito kapado Allah, mudah-mudahan infak, sedekah yang kito berikan diterima oleh Allah dengan amalan yang berlipat ganda. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jadi, kini ko kito kumpul juo piti infak, infak Ramadan. Jadi, kito awali dengan mambaco Bismillahirrahmanirrahim. Nahu fi Lailatul Qadr, wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Ha, jadi, lai tahu kami, kalian apo malam Qadar? Malam Qadar itu labiah baiak dari 1000 bulan. Jadi, turun malaikat pado malamnyo, dengan izin Tuhan. Jadi, sia nan berbuek, beramal di malam Qadar itu tu kan, seolah-olah lah baramal 80 83. Ha, 1000 bulan, 83 tahun labiah kurang. Ha, jadi kalau kito ajak-ajak, mungkin iyo, samalam hanyo 83. Kok dapek awak tiap-tiap Ramadan itu, ha, bara agaknyo kan, amalannyo. Apo itu bona? Ramadan iko dilipatgandakan oleh Allah. Jadi, iyo ibu awak ka baco لكم صدقة، ذلك خير لكم وأطهر. فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ذواتا أفنان. لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم. صدق الله العظيم. Allah. Allah. Isi dah batul, bagus. Oh, jago begitu. Anak kencel lah. Halo, guys. Siapa cakap lolok, tak ngaji, lolok. Awas sudah lagi dibetek, awas sudah lagi dibetek. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Nampak lah. Hah? Nampak. Siapa nampak? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم مريم وآتيناه الإنجيل. Lomak goyang kaki ko beritu. Allah. Allahu Akbar. Halo, guys. Untuk sia? Elpa. Elpa. Siapo Aul ko, Aul? Nah, buruak jilbab den mah. Den keluar kurang den. Nombor aja. Foto berdua, Pak, foto berdua. Ayo. بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا Sayang anak, sayang anak. Barekam awak, Lur. Barekam awak. Repan. Pak, repan ngecek tu. Iyo. وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا به. Itu nyamuk. قل إن الله Kalau ada opsi nyamuk itu, ada. والله خلق كل دابة من ماء، فمنهم من يمشي على ونشأت لكم فكيف أسى على قوم كافرين. صدق الله العظيم. Boleh dah, yang mana je ni? من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب. Alah, nanti. Ombi-ombi ajo.